warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube aku, Vlog Channel. Oke teman-teman, selamat siang dan selamat beraktivitas buat teman-teman semua. Dan sebelumnya saya ucapkan terima kasih buat teman-teman semua yang sudah setia menonton dan mendukung Vlog Channel. Semoga teman-teman semua, dimanapun teman-teman berada, semoga selalu dalam sehat, bahagia, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Oke teman-teman, di kesempatan kali ini, di video kali ini itu aku mau nunjukin kalau cuaca hari ini untuk saat ini tuh sebenarnya cerah, nggak hujan guys, tapi anginnya kenceng banget. Ini udah 12 lewat, suasananya masih panas, nggak terlalu panas guys, tapi nggak juga hujan, tapi anginnya itu kenceng banget tumben, nggak tahu kenapa. Gimana cuaca hari ini? Kita lihat pohon-pohonnya guys, lihat guys, anginnya, lihat pohon kelapanya. Tanda apa ini? Anginnya kenceng banget tumben hari ini. Wah, udah kasar rumah pada jatuh guys. Di sana awannya mulai hitam-hitam guys. Di sana kelihatannya di sana tuh udah hujan. Takut kalau hujan campur angin gini. Kalau nggak hujan nggak apa-apa, nggak terlalu berbahaya, tapi kalau dibarengin sama air hujan sangat berbahaya, soalnya kan pohon-pohon jadi lebih berat. Di rumah aja was-was, kalian masih di hutan guys, bawang anginnya kenceng banget kayak gini. Ya Allah, jauhkanlah kami dari maut, dari mara bahaya ya Allah. Lindungilah kami dimanapun kami berada, semoga dalam lindunganmu ya Allah. Banyak ranting-ranting patah guys. Anginnya dari arah utara guys, dari arah sana utara. Di sana tuh kok ke sana terus, itu hutan, tempat di sana udah awannya udah hitam, udah ada geluduk petir, terus juga angin, awannya udah hitam. Semoga nanti enggak jadi hujan campur angin ya guys, enggak hujan lebat. Sampai sini lihat guys, itu anginnya, daun-daun pada berterbangan guys. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini kalau ada hujannya itu tambah ngeri guys. Lihat guys, pohon-pohonnya lagi ada angin guys, angin kenceng guys. Lihat nih pohon-pohonnya guys. Ini siang-siang, setelah ini sudah jam 12 lewat, angin semakin kencang, espes berbunyi guys. Banyak pohon-pohon tumbang, patah-patah. Ini pohon kelapanya. Cuacanya panas, tapi itu anginnya kenceng banget. Setelah berapa menit gitu,
1-2 menit atau 3 menit datang lagi gitu anginnya. Wanter guys. Ini guys, pohon-pohon tinggi. Kenapa ya hari ini kok anginnya kenceng banget? Nggak seperti biasanya nggak seri ini ya. Tapi alhamdulillah pohonnya udah jauh dari rumah. Dulu yang aku tempat ini bekas kebun singon guys. Jadi di depan sini sekitar rumah ini waktu baru-baru aku bikin rumah banyak singonnya. Jadi kalau hujan campur angin itu nggak bisa tidur saya. Tapi habis itu udah ditebangin, udah nggak terlalu kepikiran kalau ada angin. Soalnya pohon singon kan mudah rentan patah rantingnya. Oke teman-teman, ini anginnya sudah agak reda, nggak terlalu kenceng kayak tadi, tapi sekarang hujannya udah mulai datang guys. Ini masih angin tapi nggak terlalu kenceng kayak tadi guys. Ada angin tuh, ini udah hujannya datang, tadi cuma gerimis. Ini kalau sampai hujan terus takut guys, bahaya, nggak berani keluar rumah saya. Ini tadi rencananya mau ke rumah ibu siang, tapi nggak jadi guys. Soalnya kan kalau ke rumah ibu lewatin itu pohon-pohon jati, nanti takutnya ada ranting-rantingnya yang patah atau gimana, dia jatuh gitu. Mulai gerimis guys, ini kemarin dirintih. Tapi nggak tahu suasananya di hutan gimana, di tempatnya masih vlog, tapi masih pokoknya nggak pulang. Pokoknya nggak tahu pulangnya nanti sore. Sapinya aja sampai nggak tidur, kenapa ya? Mikirin angin juga. Oke teman-teman, alhamdulillah lampunya udah nyala, ini udah terang. Berarti di luar sana udah reda ya guys, angin kencangnya. Berarti masa-masa angin kencangnya itu udah lewat, dan alhamdulillah nggak hujan, nggak campur hujan lebat guys, gitu. Oke teman-teman, semoga masjid vlognya yang di ladang semoga baik-baik aja ya guys, semoga dijauhkan dari mara bahaya dan selalu dalam lindungan Allah. Pokoknya buat teman-teman semua saya doakan semoga dalam sehat, bahagia, dilimpahkan rezekinya dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dimanapun teman-teman berada, amin. Jangan lupa teman-teman untuk selalu like, share, komen, subscribe Cipak channel. Dan sekian dulu video dari saya hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.